Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Мадзӕлтты план уӕрӕхӕй та нысангонд ӕрцӕудзӕн республикӕйы бон. Хорзӕхтӕ ӕмӕ арфӕтӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕй йӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕны республикӕйы санитарон службӕ. Мыхуыры рацыд историк Гаглойты Юрийы чиныг «Нарты и Аланы». Ахуыргондӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта йӕ службӕйы рӕстӕджы чи расгуыхт, уыцы кусджытӕй иу къорды. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕ. Сӕ куыст эпидемитӕ тох ӕмӕ низты профилактикӕимӕ, царды, куысты ӕмӕ улӕфты уавӕртӕ ифтонг кӕныны хъуыддагимӕ баст кӕмӕн у, уыдон номыл у ацы бӕрӕгбон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн кусджытӕн арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Из числа тех людей, которые заботятся о здоровье нации, о здоровье народа Южной Осетии. Я вас искренне поздравляю, искренне поздравляю. 10 лет это такой возраст для, по историческим меркам, абсолютный миг, по большому счету. Но если учесть, что повседневная работа и та, в принципе, на самом деле, тяжелая работа, которую вы проводите, 10 лет довольно-таки серьезный срок. И исходя из того, что не 10 лет как бы в целом работает ваше ведомство, а 95 лет, тогда это получается, что довольно-таки серьезный срок и серьезная работа, которую проводили и тогда, и которую проводите вы сейчас, сегодня тоже. Хочу поздравить и поблагодарить за ваш труд, поблагодарить за ваши отношения. Бӕрӕгбонӕй дарддӕр ма кусджытӕ нысан кодтой службӕйы сырӕзтыл 95 азы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны службӕйы сырӕзтыл та 10 азы сыххӕсты бон. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта службӕйы хорз куыст. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ведомствойы сӕргълӕууӕг Коцты Маринӕ лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстон Паддзахад Аланийы сгуыхт дохтыры ном. Аланийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сгуыхт кусӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд службӕйы ветеран Чилӕхсаты Замирайӕн. Уый ацы фадыджы фӕкуыста 45 азы. Ведомствӕйы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты республикӕйы сырӕзтыл 55 азы сыхӕсты цытӕн майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина дӕр ведомствӕйы кусджыты схорзӕхджын кодта грамотатӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Коцты Марина дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Действительно, меня я их называю десантурой. Это люди, коллеги. Да, коллеги. Это десант, это такие отчаянные люди, профессионалы, порядочные, достойные. Сегодня на самом деле заслуживают внимания все, начиная от охранника и заканчивая начальниками всех отделов. Да, и я уверена, что то, что вы сегодня первый раз вот пришли к нам как президент, это хорошее знамение, это говорит о том, что мы с вами будем очень тесно общаться, что вы нам доверяете, и таких встреч у нас еще будет много. Бузныджы нысанӕн паддзахады сӕргълӕууӕгӕн балӕвар кодтой Архангел Михаилы ныв. Тыбылты Эльвира Багатазис, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста профессор Гаглойты Юрийы. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй уагъд ӕрцыд ахуыргонды чиныг «Нартӕ ӕмӕ Алантӕ». Президент бузныг загъта Гаглойты Юрийӕн йӕ куысты тыххӕй. Президент Бибылты Анатоли профессор Гаглойты Юрийӕн балӕвар кодта йӕ чиныг «Нартӕ ӕмӕ алантӕ» иу экземпляр, кӕцы мыхуыры рацыд Хуссар Ирыстоны хицауады ӕххуысӕй. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты историкы зонадон куыстытӕ Нарты эпосы ӕмӕ ирон адӕмы этногенезы проблемон фарстыты фӕдыл. Чиныг мыхуыры кӕй рацыд, уый фӕдыл ахуыргондӕн арфӕ ракӕныны фӕстӕ Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Гаглойты Юри нӕ истори бахъахъхъӕныны хъуыддаджы кӕддӕриддӕр лӕууыд раззаг рӕнхъыты, куыд аланты истори сӕхи бакӕныны, афтӕ Гуырдзыстоны зонадон ӕхсӕнад ирон адӕмы сӕ идеятӕй фӕиппӕрд кӕныны куы архайдтой, уыцы рӕстӕджыты дӕр. Нарты тыххӕй, аланты тыххӕй мӕнӕ ирын дӕ фӕстаг куыст, стӕй дын фӕстаг куыст нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр ӕрмӕгтӕ дӕм уыдис, цыдӕриддӕр куыстытӕ дӕм уыдис, уыдон мӕнӕ уал нымасы чиныгы басыдысты, стӕй мыл ын бирӕ куыстытӕй, кӕсы куыстытӕ ноджыдӕр рауадзджыстӕ. Тынг вазыгджын сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ историктӕ. Йемӕ уже верны хороший. Сӕттӕмӕ чидӕр. Тынг вазыгджын куыстытӕ сты нӕ историктӕн, тынг вазыгджын куыстытӕ сты ахуыргӕндтӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕриддӕр ирын сӕуйы спортӕ, алантӕ чи сты, нартӕ чи сты, нӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты, кӕй фыдӕлтӕ уыдысты алантӕ, уыдонӕн бирӕтӕ ацы чиныгы дзуаппытӕ ссардзысты. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, чиныг мыхуыры рацӕуыны фӕстӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн тынг. Ссис йӕ рауазын, стӕй мӕн кӕмӕй фылдӕр ӕхсызгон у, ахӕм адӕймаг нӕм кӕй ис, махӕн куыстытӕ чи аразы. Стӕй хуымӕтӕг ӕвзагыл нӕ, фӕлӕ именно научный ӕвзагыл. Стӕй ӕрмӕст афтӕ жургийӕ нӕ, фӕлӕ йӕхи исторический факттыл чи бӕтты, ахӕм куыстытӕ мӕн стыр бузныг. Стыр бузныг, мӕнӕ ис уӕ чиныг. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацы чиныг алы ирон хӕдзары дӕр хъуамӕ уа. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕндӕр ахуыргӕндтӕн дӕр баххуыс кӕндзӕн сӕ чингуытӕ мыхуыры рауадзынӕн. Гаглойты Юри йӕхӕдӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн, йӕ чиныг мыхуыры рацӕуынӕн ын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Чиныджы презентаци уагъд ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалы. Четкъуты Регинӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Абон президенты указмӕ гӕсгӕ экологи, технологи ӕмӕ арӕзтадон цӕстдарды комитеты сӕрдары бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Тъехты Сулико, ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Гӕззаты Алюна. Президент Бибылты Анатолий арфӕтыл арвыста Никарагуайы президент Хосе Даниэл Ортега Саведрайӕн ацы хӕларадон бӕстӕйы хӕдбардзинады боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма раарфӕ кодта Хъӕрӕсе-Черкесы президент Рашид Темрезов ӕмӕ адӕмӕн ацы республикӕйы сырӕзтыл 55 азы сӕххӕсты боны цытӕн. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Ӕввахс рӕстӕджы нысан кӕндзыстӕм нӕ республикӕ расидыны бон. Уый тыххӕй та уагъд цӕудзысты алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Сӕйрагдӕр та уагъд цӕудзысты 11-ӕм ӕмӕ 20 сентябры. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. 20 сентябры бӕрӕгбоны истори райдыдтам 1990 азы. Уӕд Адӕмон советы депутаттӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сарӕзтой хӕдбардзинадмӕ. 1990 азты 20 сентябры Адӕмон депутатты совет расидт Демократон республикӕ. Гуырдзыстоны сконд уӕвӕг Хуссар Ирыстон автономон област йе статус фӕбӕрзонддӕр кодта республикӕйы онг. Бӕрӕгбоны цытӕн мадзӕлттӕ ацы аз уагъд цӕудзысты 19 сентябрӕй. Мы начинаем свои торжества 19 сентября, в День государственного флага Республики Южная Осетия. В 11 часов на Театральной площади, на самой главной площади нашей республики, пройдет группа молодых ребят. Это чемпионы Европы и мира, это лауреаты премии «Лазурная волна», это отличники боевой и политической подготовки, это отличники учебы. Это люди, которые своим трудом превозносят нашу республику, приумножают его богатство. Они пронесут государственный флаг Республики Южная Осетия, и начнется акция «Споемте гимн вместе». Всех, кому дорога Осетия, всех, кому дороги слова из гимна Республики Южная Осетия, мы бы хотели видеть рядом с нами на площади, где будет петь и стар, и млад государственный гимн Республики Южная Осетия. Начало этой акции в 11 часов. Вслед за этой акцией в 12 часов начинается общенациональный диктант по государственным символам Республики Южная Осетия. В одной из школ, точнее в школе номер 6, пройдет написание этого диктанта. Диктант будет писаться на двух языках – на русском и на осетинском. Добро пожаловать всем, кто хочет показать уровень своих знаний и по родному языку, и по родному русскому языку. Я бы хотела вас всех пригласить. Для этого вам нужно иметь приглашение. Приглашение мы будем раздавать на площади после акций «Споемте гимн вместе». 11 сентябры хицауады рабадтыты залы уагъд ӕрцӕудзӕн республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвиджы чиныджы презентаци. Цыбырты Людвиг бирӕ азты кӕуыл куыста, уыцы чиныг фыст ӕрцыд ирон адӕмы аккаг хъӕбул нывгӕнӕг Хъотайты Григорийы аивадыл. Равдыст уагъд ӕрцӕудзӕн хореографион залы фойейы. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы 4 сахатыл уагъд ӕрцӕудзӕн презентаци ноджыдӕр иу чиныгӕн Дзуццаты Юрийы зонадон куыстытӕн. 11 сентябры уагъд ӕрцӕудзысты равдыстытӕ, концерттӕ куыд республикӕйы столицӕ, афтӕ районты дӕр. 12 сентябры бӕрӕгбонон программӕ у хъӕздыг алыхуызон мадзӕлттӕй. Фыццаг рады дӕр уыцы бон театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Уважаемые горожане и гости города, это больше обращение к вам, потому что обычно у нас на демонстрацию выходят и старый, и млад. И мы приглашаем гостей города вместе с нами на площади пройти вот строем под гимны, под марши, под музыку наших композиторов. И наша демонстрация трудящихся называется «Ӕз хъусын фидӕнӕй мӕ зарӕг». Традицимӕ гӕсгӕ Къостайыхъӕуы уагъд ӕрцӕудзӕн этнографион бӕрӕгбон «Наследие предков». Уым ма гом ӕрцӕудзӕн цхинвайлаг Арбат дӕр. Бӕрӕгбон фӕуыдзӕн концертӕй, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн спорты галуан «Олимп»-ы раз фӕзуаты. Хайад дзы райсдзысты зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ Уӕрӕсейы национ гвардийы кафт ӕмӕ зарды ансамбль. После этого мы ждем вас всех вечером во дворце спорткомплекса «Олимп», вернее, на территории комплекса «Олимп», где состоится большой праздничный концерт. Концерт состоит из двух отделений. Первое отделение, где своим новизной своего репертуара, своим профессионализмом делится и показывает вам наш государственный ансамбль «Симд», солисты, студенты музыкального училища, все, кто хочет свое творчество подарить вам, уважаемые сограждане, они будут там. А вот во втором отделении с большим праздничным концертом для вас, осетины, для вас, Осетия, выступает вот прославленный ансамбль песни и пляски, который приехал к нам. И вас там ожидают сюрпризы в репертуаре выступления, в репертуаре этого ансамбля. Они специально для вас готовят программу, и я бы хотела и приглашаю всех вас прийти на этот концерт. Уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон салют дӕр. Плиты Георги, Козаты Дзерассӕ, Чихойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, зӕгъгӕ, республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы 11 сентябры райсомы 9 сахатӕй ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕны уадзӕн пункттӕ ӕмӕ сӕ куыст сног кӕндзысты 22 сентябры. Хицауады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ республикӕ расидӕны боны ӕмӕ Мады Майрӕмы бӕрӕгбоны цытӕн Хуссар Ирыстоны улӕфтбонтыл нымад цӕуынц 5 боны: 12-ӕм, 21-ӕм, 22-ӕм, 23-ӕм ӕмӕ 24-ӕм сентябры. Израилаг уазджытӕ дарддӕр дӕр сты Цхинвалы. Уыдон фембӕлдысты паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уазджытӕ цымыдисон историтӕ радзырдтой, Цхинвалы куыд цардысты, уыцы рӕстӕгӕй. Паддзахадон университеты фембӕлд уыд израилаг уазджытимӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Уазджытӕ ӕрдзырдтой сӕ царды тыххӕй, кӕмыты цардысты, кӕцы скъолаты ахуыр кодтой. Лиана Даварашвили радзырдта, зӕгъгӕ, йын тынг зын уыд Израилмӕ дыууӕ сывӕллонимӕ ацӕугӕйӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ уый фӕстӕ та Мӕскуыйы цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон ын баххуыс кодтой царды зындзинӕдтыл фӕуӕлахизӕн. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ мысинӕгтӕ баст сты Цхинвалимӕ. Насколько, может быть, вы не поверите, но мне каждую ночь фактически снится Цхинвал. И вы знаете, вот я просто удивлена, я сама себе не верю. Я хожу вот около фарма, вот когда мы пошли, я прямо воскликнула, у нас это, я говорю, вы не поверите, я это все видела во сне, вот эти парки, что строятся, вот эти лестницы, что строятся, я просто была в ужасе. Я говорю, как это я во сне могла все это видеть? А я видела во сне. Вот все эти перемены, все эти строительства, я во сне видела. Вы, я не знаю. Мзия Иосебашвили Израильмӕ цӕрынмӕ ацыд 90 азты. Хорз дзуры иронау, рынчындоны медицинон хойӕ кусгӕйӕ, уый дохтыртимӕ бирӕ хӕттыты бахъуыд рынчынты мӕлӕтӕй фервӕзын кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр иу цау нӕ рох кӕны йӕ хъуыдыйӕ. Рынчындоны кусгӕйӕ сӕм тынг цыхтытимӕ бахауд фондзаздзыд чысыл лӕппу. Дохтыртӕн сӕ бон баххуыс кӕнын кӕй нӕ уыд, ууыл басастысты, фӕлӕ Мзия Иосебашвили ӕрцӕттӕ кодта, уӕды рӕстӕджы дзуттӕгтӕм зындгонд чи уыд, уыцы сыгъды хос, ӕмӕ сывӕллон фервӕзт. Ныр уый бӕллы уыцы сывӕллонимӕ фембӕлынмӕ. Не ссардтон ӕфсадӕн ӕфсы сывӕллоны хъӕбул удгасыл, фӕлӕ не ссардтон. Мӕ зӕрдӕ тынг риссы, тынг риссы, кӕсы сывӕллон ӕз мӕнӕ схъомыл кодтон, кӕсы ныхӕстыл схъомыл кодтон мӕ фӕлӕ уымӕн сорт нал уыди. Прям смысле вот этого сказать. Фӕлӕ ӕз алцыдӕр сарӕзтон уый тыххӕй мӕ уый къахыл слӕууын. Мӕ уый тынг зын у. Знон чидӕр на это вслух сказал, что мӕн адӕм дӕ фӕрста, мӕ зӕгъын ми зӕронд кӕми, куыд у, зӕгъын, просто феныны дӕр мӕ зӕгъын ницы хъӕуы. Просто ныфс исон, мӕ уон йемӕ, кӕсы мӕ сывӕллӕтты хуызӕн уыдтӕн йемӕ, мӕ куыд мӕ сывӕллӕттӕ усы почти иуӕй усы сывӕллоны кодтой, бичит кодтой. Делегацийы сӕргълӕууӕг Элион Виленчик фембӕлды рӕстӕджы Цхинвалы историйӕ радзырдта цымыдисон факттӕ. Дзуттӕгтӕ сты нӕ горӕты рагондӕр цӕрджытӕй сӕ иу, ӕмӕ алчи нӕ зоны, Цхинвалы фыссын кӕй райдыдтой дзуттӕгты сыгъдӕг чиныджы. Элион Виленчик ма ноджыдӕр радзырдта бирӕ цымыдисон хабӕрттӕ. Наверное, систему образования в нашем городе, во всей Южной Осетии заложил мой прадедушка, который приехал сюда в 1996 году. Это по материнской линии, который был раввином, один из 100 самых великих раввинов истории еврейского народа. В честь него строятся синагоги и выпускаются марки, и который был большим другом другого, также великого человека, осетинского священнослужителя, на самом деле, Тураджиоева. Их общение привело к тому, что в Южной Осетии было открыто первое педучилище. И оттуда пошло все образование. То есть я уже учился в педагогическом институте, прообразом которого являлось педучилище, я был уже университетом, прообразом которого являлся наш педагогический институт. Вы понимаете, тут связь поколений, как бы она здесь неоспорима. Мне очень приятно видеть. Уый фӕстӕ уазджытӕ фембӕлдысты ректоримӕ дӕр. Уыдон Хуссар Ирыстонӕй цӕуынц бирӕ ӕхцон тӕлмӕнтимӕ. Бабӕрӕг кодтой, кӕм схъомыл сты, кӕм ахуыр кодтой, кӕм куыстой, уыцы бынӕттӕ. Фембӕлдысты сӕ зонгӕтимӕ. Уыдон Ирыстонӕй цӕуынц, фӕлӕ та фӕстӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕрцӕудзысты, ныфс бавӕрдта делегацийы сӕргълӕууӕг Элион Виленчик. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы столицӕйы арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц къорд уынгыл. Ӕввахс бонты эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа Кировы уынг дӕр. Ныртӕккӕ уын куыстытӕ цы уавӕры сты, уый тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. 2017 азы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты цы уынгтӕ арӕзт цӕуынц, уыдон ӕхсӕн ис Кировы уынджы арӕзтад дӕр. Уынджы арӕзтадмӕ Дорэкспострой кусджытӕ ӕрывнӕлдтой мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ. Уынгӕн йӕ дӕргъ у 350 метры. Раивтой ма зӕххы бынты цӕуӕг дон ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ. Арӕзтыл цӕуы донлӕдӕрсӕн бынӕттӕ дӕр. Мӕнӕ къӕвда кӕддӕр сӕвджынӕ уыдон сӕмӕй ошевингӕй ожой тамамиты хайбы хъуыдис сӕрмагонд хӕтӕл ныппарын фӕндагостау. Мӕ дыууӕрги фӕрстӕ уынгӕн уыдженис усе дӕттӕ чи ис, ахӕм колодецтӕ ӕмӕ усе дӕттӕ ӕмбырд кӕнджыс усе колодецтӕ сӕвджысты сӕйраг магистралмӕ ӕмӕ усе магистралтӕ баи кодтам Московский уынге се ливневой канализация се хъӕумӕ. Фӕсвӕндӕгтыл ӕвӕрд цӕуы тротуарон плиткӕ ӕмӕ бордюртӕ, фӕфӕтӕндӕр ын кодтой йӕ уӕрх дӕр. Тротуар фесты дӕр ис, лентӕгтӕ хом тротуар у 2 метрмӕ, 3 метр ӕмӕ 3 метр у точно. Мӕ раздӕр мӕнӕ цъӕх зона чи уыдис стырдӕр, мӕ сӕрджыты бахатыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы зона фӕкъаддӕр кодтам, мӕ тротуарӕн та йӕ фӕтӕн фӕфылдӕр кодтам. Абон асфальтӕн ӕвӕрын райдыдтой йӕ фыццаг цъар. Асфальт ласынц Дзауӕй. Уынг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕввахс бонты, уый фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ дӕр. Тагъд рӕстӕджы ацы уынг дӕр иннӕ уынгтау уыдзӕн хӕрзарӕзт ӕмӕ та горӕты иу хайыл уавӕртӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ фӕрӕсугъддӕр уыдзысты. Кокойты Анжела, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны кадджын фырттӕй сӕ иу, Советон Цӕдисы хъайтар Мамсыраты Хадзы-Умары райгуырдыл абон сыххӕст 114 азы. Уый райгуырд 15 сентябры 1930 азы Цӕгат Ирыстоны зӕхкусӕг бинонты хсӕн. Мамсырайы фырты лӕггӕдтӕ бирӕ сты ирон адӕмы раз. Уый хӕцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты, лӕвӕрд ын ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Хорзӕхджын ӕрцыд Кутузовы номыл фыццаг къӕпхӕны ӕмӕ Суворовы номыл дыккаг къӕпхӕны ордентӕй, Ленины номыл ӕртӕ орденӕй, цыппар Сырх Тырысайы орденӕй. Мамсыраты Хадзы-Умары номыл Цхинвалы ис уынг дӕр. Мамсыраты Хаджумары номыл уынг у тынг рӕсугъд уынг у, алы цӕрӕг дӕр райгонд у, афтӕ рӕсугъд нын кӕй сырӕзти нӕ уынг, уый. Ацы уынгы цӕрджытӕ алчидӕр йӕ историйӕ зоны Мамсыраты Хаджумарӕн, ӕмӕ тынг цымыдис кӕнӕм, цӕмӕй йын йӕ алы хъӕбатырдзинад дӕр зонӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕм дӕттӕм, куыд амы уынгы цӕрджытӕ, афтӕ. Ирыстоны кадджын фырт Мамсыраты Хадзы-Умары ном хӕссы горӕты фӕндзӕм скъола дӕр. Человек с большой буквы. Все знают, что Хемингуэй, замечательный писатель, написал, и именно прототипом его главного героя был Хаджи Умар Мамсуров. Это Ксанти. И сегодня я столько лет уже очень горда, что работаю в школе, которая носит высокое имя замечательного осетинского генерала. И хочу сказать большое спасибо тем художникам, которые изъявили желание и выполняют сегодня нашу просьбу, чтобы на стене нашего фасада школы номер 5 был огромный Мамсуров Хаджи Умар Джиорович. То есть генерал с регалиями, с орденами и прочее, чтобы каждый, кто проходил мимо этой школы, знал, чье имя носит эта школа и кто по-настоящему был достоин того, чтобы его имя было рядом с именем тех, которые вот наше печально известное кладбище. Дзӕуджыхъӕуы Грознайы Беслӕны дӕр ис Мамсыраты Хадзы-Умары номыл уынгтӕ. Йӕ райгуырӕн хъӕу Олькинскӕйы гом ӕрцыд хӕдзар-музей. Хъӕуы астӕуккаг скъолайы кӕрты йын ӕвӕрд ӕрцыд цырт. 1960 1939 азты Испаны мидхӕсты хайад иста булкъон Ксантийы фӕсномыгӕй. Уым дӕр не мбӕстагӕн ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Испаны республикон ӕфсады штабы Мамсыраты Хадзы-Умар уыд сӕйраг уынаффӕгӕнӕг. Уый ссис Эрнест Хемингуэйы роман «Полком звенит колокол»-ы сӕйраг хъайтары прототип. Фыссӕгимӕ фембӕлд Мадриды ӕмӕ зыдта, куыд булкъон Ксанти, афтӕ. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Табун». Райсом Цхинвалы райдайдзӕн дунеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Ирыстоны хъайтар Тедеты Владимиры рухс номыл. Ерыстӕ ныр уагъд цӕуынц цыппӕрӕм хатт. Раздӕр азты турнир цыд Къуайсайы. Ныр ерысты хайадисджыты нымӕц бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр, уый тыххӕй турнир уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы республикон комплексон спортивон скъолайы. Ерыстӕ райдайдзысты райсомы 10 сахатыл. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.